Waḍu n tisselbi. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tatut yerran ṛṛay d imerbi. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ taḥjurt, tin akken i tefrum leɛbid. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt yesserwalen arraw-ines. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ taɣzut yesmendagen deg-i times. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ taylut yesmeɣren deg-neɣ lḥess. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt yeṭṭerrifen imusnawen. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ berɣut la d-yessemɣayen acciwen. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tawwurt yettbellaɛen deg wudmawen. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt ur nmegger ur nettiffi. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tarbut ur nufa ur ndekkufi. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tacluḥt yedlen tuyat uḥerfi. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt yettrebbin tifiriqas. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tafukt i d-yesnejmaɛen at menqas. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ takurt yeggunin deffir tuɣmas. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt ideg ad ttmerriten at laxert. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ taḥbult iɣer ad ttmenɣan ɣef lwert. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tagdurt yuzzlen ad tizdeg lfert. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt yerran luḍa d asawen. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt ideg cerran yimawen. Ad ruḥeɣ ad wen-ǧǧeɣ tamurt ideg atmaten d aɛdawen. Ma. Ma tettuḍ-iyi di tirga-k i d-sfeqdeɣ, ad ak-cewwleɣ uḍan-ik. Ma turzeḍ-iyi, iles-iw ad k-d-ires afenyir, yesmir bbel ɣef wudem-ik. Ma tesgugmeḍ-iyi, tasusmi-w ad k-in-taweḍ, ad k-terẓ lqay imeẓẓuɣen-ik. Ma tesderɣleḍ-iyi, ad fflen iẓuran-iw, ad ak-rẓen tamuɣli-k. Ma tesnejlaḍ-iyi, ad k-d-uɣaleɣ d buberrak, ad zedɣeɣ daxel n wul-ik. Ma tesnaxeḍ-iyi, ad ak-sseḍfareɣ allen-iw, ad k-ssirẓgent tiram-ik. Ma terkeḍ-iyi, ad ak-d-mɣiɣ d asennan, ad zeggireɣ iḍarren-ik. Ma tenṭeḍ-iyi, ad ak-d-uɣaleɣ d tili, ad k-nfuɣ ɣef yiṭij-ik, imi ayen liɣ yif ayen triḍ. Ay atmaten, axxam wten-t iɣisan, izuyaḍ ttemseḍfaren. Iberdan ruḥen mxalfa, mkul wani di t-ḍeggren. Yal tama la d-tessawal, agraw yemmirwal, akraren la ṭṭafaren. Tamurt akal n tudert, d lmut ideg s-yefrurxen. Ɣur daxel i tewwet zznezla, tettawi amdan d isyaxen. Isuḍ waḍu di rreḥba, teɣli-d rrehba, imdanen teddun naxel. Idurar gren tiɣri, anda llan widak urwen? Tufa-ten la ggaren aḍar, ger ukessar d usawen, la ttraǧun ad d-yali wass, kul wa ad d-yaf ayla-s, ad mlilen wudmawen. Wagi d asefru i xedmeɣ, tecna-t Xdiǧa, Ḥemsi. Ḥemsi, Bgayet, tecna-t d documentaire-nni i xedmen ɣef Isyaxen. Donc, d asefru ɣef Isyaxen, tecna-t Xdiǧa. Anida-ten? Anida i llant tudrin iseffḍen imeṭṭawen? Anida llan yixxamen yulin s ifassen ilmawen? Anida tella tewwurt i d-itellin deg wudmawen? Anida tella tejmaɛit ideg atmaten d atmaten? Anida llan leɛwanṣer tibḥirin, timẓin, irden, anida llan iberdan yessefraḥen imsebriden, anida llan isulas yeṭṭfen axxam n lejdud, anida llan ikufa yessennecraḥen leɛyud, anida llan icbula, win akken i s-yecbeḥ waddud. Akka daɣen i tessnem-tt, Ssiɣ Lmeṣbaḥ, taɣect n Newwara. Ssiɣ Lmeṣbaḥ, wali-yi-d di ṭṭlam, aṭas i yi-teǧǧiḍ. Ul-inek, ɣas ssaki-t-id, la yettmettat ur teẓriḍ. Talaba-k fell-i err-itt-id, mulac ad iyi-ineɣ usemmiḍ. D nekkini i k-id-yurwen, d kečč i d iyi-d-iṛebban. Fkiɣ-ak lerẓaq d urawen, d lberrani i iɛebban. Qqimen ifassen-ik d ilmawen, ala acewwiq i k-d-iggran. La ssuṭṭuḍeɣ aberrani, ma d mmi ǧǧiɣ-t-id i laẓ. Tizga-s atta tettnerni, netta ireqq times tettaẓ. Imi yeṣber yettmenni, truḥ-as tazart n tummaẓ. Kečč d mmi, nekk d yelli-k, qrib nemyettu maḍi. Teqqleḍ d aɣrib di tmurt-ik, liḥala-nneɣ tettɣiḍi. Ass-agi ula d tidi-k, ɣur medden i s-teqqazeḍ agḍi. Briɣ i rrebg truḥeḍ, lameɛna aẓar-ik urzeɣ-t. Anga d as-yehwu tawḍeḍ, nekk ur as-qebbleɣ taɣert. Ɣas mi d iles-ik yenneḍ, ulamek i k-ttuɣ di lwert. Dagi taɣect nniḍen daɣen, usaru-yagi ɣef Isyaxem, yettna Xdiǧa. Ruḥeɣ. Si temẓi ṭṭerḍqen leǧraḥ, tafsut teqqel-i d aḥeggam. Yeggra-yi-d webrid n rrwaḥ, ad d-aɣeɣ liser i wexxam. Ḍefreɣ ahubbu n leryaḥ, nudaɣ ad cerrgeɣ ṭṭlam. Ruḥeɣ ǧǧiɣ atmaten, ruḥeɣ ad nadiɣ tagmat. Ruḥeɣ ɣur wid yettmenɣan tudert ad ẓreɣ anida-tt. Ddiɣ d wid yettewten, aɣbel kecmeɣ-as tareqqat. Taqdimt tessawel i tejdiṭ, ta temmut, tayeḍ tleqqem. Anga i s-yehwu tewweḍ tiṭ, mi gezmeɣ aẓar ad d-yelḥem. Di tnafa gezmeɣ timiṭ, ukiɣ-d ufiɣ-tt tleḥḥem. Yiwwas. Yiwwas ad d-yenṭeq weẓru, ad d-yini i yizgaren mmuh! Yiwwas ad d-yerr uqerru seg imeẓẓuɣen, ad d-yini abbuh! Yiwwas ad d-ikker usefru, di mkul awal ad d-yeddu tfuh! Yiwwas ad d-yenṭeq wakal, kul tardast ad tsiwel i mmi-s. Yiwwas ad d-yefsi wuzzal, lqid ad d-yeǧǧ isem-is. Yiwwas ad d-iwet uḥemmal, kul wa leɛmer deg uẓar-is. Yiwwas ad d-neṭqen leḥyuḍ, ad d-ssutren tiwwura. Yiwwas aḍu ad d-isuḍ, ad yesseɣḍel tamara. Yiwwas ad yekkaw waluḍ, ad naɣ abrid s tira. Yiwwas ad d-neṭqent tilas, yebḍa lul arma akka iḥus. Yiwwas iles ad d-yaf tarwa-s, ad d-yuɣal d yiwen ubernus. Yiwwas akka ttnaṣfa n wass, mkul imi ad t-yaweḍ ufus. Yiwwas ad d-neṭqen yeɣsan, seg uẓekka ad d-fken tayet. Yiwwas igider yensan, times-as thuzz tiferret. Yiwwas ad d-cerqen wussan, targit ad teffeɣ ar tidet. Di tɣaltin neɣ di lweḍyat, awal yezreɛ s tazzla. Acḥal ayagi nurǧa-t, nefṛeḥ imi d as-nesla. Tilufa wwḍent ɣur tifrat, yal wa a s-d-iban wayla. Mi nɣil tban-d tafat, wwin-aɣ-id Ben Bella. Ay necḍeḥ, ay nut afus, tirga d usirem ayendin. Mi nẓer tifexxet tettrus, nnin-as d Fransa i tt-yendin. Wid tt-id-yewwin s leqrus, uɣen abrid la ttɛeddin. Asmi i yeɛreq uqerru-s, yekker-d yewwi-tt Bumedyen. S lpiṭrul ay neṭṭef addud, mi nɣil nekker-d ay neɣli. Imcumen rebban afud, nekni texreb-aɣ tmuɣli. Ččan yeččur waɛebbuḍ, ččan i ubeḥri tili. Asmi ṣeddden yakk leḥyuḍ, ufan-d deg usegres Cadli. La yekkat ur nceffu, la kkaten ur nceffu, rẓan mkul axalaf. Agdud simmal la ireffu, d iqerra-ines yemxalaf. Llan la nreqq nettaẓ am safu, abrid nejren-t ɣur lkaf. Mi d-nenna ilaq ad teṣfu, ruḥen sawlen i Buḍyaf. Lewḥuc ffɣen-d seg yifran, ɛinani ttnaṣfa uzal. Zdat leǧnas d ṭṭemman, nɣan argaz d wawal. Ubraken-d akk igenwan, llin tiwwura i ccwal. Mi netbet yekfa laman, i ɣ-d-ssufɣen d Zerwal. Ufan-d azedgan ukyis yumnen iɣil tneqqa. Cudden tamrart ar yiri-s akken ad s-smecḥen lqaɛ. Mazal zeqqel umkan-is. Winna yenna: "Xḍiɣ Faruqa." Mi d-texreb si yal idis, skecmen-d Butefliqa. Iɣil tamurt akk ines, yeḥweṣ s lxir d leḥkem. Yegla-d s wejrad-ines, anda kkan ǧǧan-d ilem. Tetten zzuɣzafen iles, ḍerrfen wur nelli d illem. Tewweḍ tfidi s iɣes, agdud merra yettwaḍlem. Igenni yakk yessulles, si yal idis tellemlem. Wa yefka iman-is i tmes, wa d lebḥer ideg yessarem. Yekker-d waḍu iḥelles, lḥiḍ yehtutin yedrem. Ass-a, mi tugdi tekkes, i uzekka anda ara terrem? Yemma, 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 lliɣ ttmerẓaɣ deg gma, lliɣ ttmerẓaɣ deg gma, mi rẓan fell-am, mi rẓan fell-am lḥerma. Lliɣ ttmerẓaɣ deg gma, mi rẓan fell-am lḥerma. Tasa tegzem, amnar yezzem, yekker yizem u yenna: "Yemma! Yemma! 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 Yemma!" Lliɣ ad tturareɣ tiddas, lliɣ ad tturareɣ tiddas, lliɣ ad tturareɣ tiddas, asmi d am-d-rẓan tilas. Bdiɣ ad tturareɣ tiddas asmi d amḍaṭ tilas. Yezri wurar, yefsi umrar, yendeh udrar, yenna: "Yemma! Yemma! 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 Yemma!" Kebleɣ di tṣurtit zzman, kebleɣ di tṣurtit zzman, asmi d amsum n idammen. Kebleɣ di tṣurtit zzman, asmi d amsum n idammen. Tamaẓagt teččur, ayeddid yeqqur, amunan iḍur, yenna: "Yemma! Yemma! Yemma! Yemma!" Ksiɣ di teẓgi ifersen, asmi d amcudden ifassen. Ksiɣ di teẓgi ifersen, asmi d amcudden ifassen. Bḍan tmira, imi iberra, tekmec lǧedra u tenna: "Yemma! Yemma! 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 Yemma!" Lliɣ aqerru di lqaɛ, lliɣ aqerru di lqaɛ, asmi m-fkan abeqqa. Lliɣ aqerru di lqaɛ, asmi m-fkan abeqqa. Ssiɣ ɣef ḥḍun, ttṣbiḥ-iw d aldun. Lqern n leqrun yenna: "Yemma! Yemma! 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 Yemma!" Lliɣ aqerru deg igenni, lliɣ aqerru deg igenni, mi kem-gezren tirni. Lliɣ aqerru deg igenni, mi kem-gezren tirni. Tɛedda tcallawt, tasa tasellawt, teɛya di tmellawt u tenna: "Yemma! Yemma! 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 Yemma!" Ula d nekkini, akka am kemmini, ɣunzaɣ taguni, awal ineqqen ɣas ad t-id-nini. Mazal ur ṛwan ara, rnu, rnu. Ad ternuḍ? Donc, tanemmirt i Mass Ben, yezzuzen-aneɣ akken ilaq. Arju, leɛmer-iw uriɣ bac ad zzuzneɣ, ttaruɣ bac ad ssakiɣ. Yewwi-aneɣ dans son bateau. Yewwi-aneɣ dans son bateau. Et il nous a permis de voyager un peu, même dans le temps. Donc, ahat, certainement, certains d'entre nous ont pris note pour éventuellement poser des questions, venir lui soutirer quelque chose. Le débat est ouvert. Awal d agla-nwen, Mḥemmed, ahat tesɛiḍ quelque chose à dire. Puisque ur yettḥibbi ara ad t-ncekkeṛ, ad nadi ussan. Ad nmuncer. Xaṭi, encore, ad k-d-iniɣ tanemmirt-inek, ad d-ifkan l'occasion akken nsel, akken ad nehder yid-k, akken ad k-nesseqsi, xaṭer Ben Muḥemmed neẓra-t kan ɣer libɛad, medden kan sellen-as deg tuɣac cennun wiyeḍ, mais balak ur ẓran ara belli que derrière, c'est un grand militant de terrain, ɣur-s aṭas n taktiwin, yeɛni, et c'est dommage, seg zik qqaren-aɣ imeqqranen merra, les personnes âgées, c'est des bibliothèques qui s'en vont, et malheureusement, ça continue. Mazal, il y a des bibliothèques qui vont partir et on n'aura pas tout pris. Akka am Ben Muḥemmed, je pense pas ma nezmer dans une rencontre akka ad neddem kullec deg-s. U c'est pour ça, c'est un appel d'abord, d amezwar. Ilaq ad ɣ-d-yaru merra akka abrid ansi d-yekka, amennuɣ i yedder, parce que imluqa deg ubrid-is akk, disons, imeqqranen n tmaziɣt, seg zik, seg 62 ɣer dayi, donc iɛucer-iten, idda yid-sen, ihder yid-sen, yesɛa des témoignages ara ɣ-d-ifk sur certaines situations. Donc, annect-agi merra, taluft n tira. Parce que nniɣ-d, yesɛa zzher, illa dans un milieu artistique, donc les chanteurs, ils ont pris les poèmes-ines, fkan-asen la dimension nécessaire, heureusement que c'est de grands artistes aussi. Donc, yewweḍ umeslay ɣer ɣer ugdud, ɣer ccɛeb, ɣer widak i yesmeḥsisen, comme la culture-nneɣ en général, c'est de la culture orale, et surtout c'est la chanson qui a véhiculé amennuɣ-agi n tmaziɣt. Donc, d'où cette, disons, nessen akk tamedyazt n Ben Muḥemmed, bla ma nessen Ben Muḥemmed. Donc, ddmeɣ-d yiwen usefru, anda yeṭṭuṭ d abrid n tira. Donc, est-ce que Ben Muḥemmed yettxemmim ad d-yefk adlis-ines neɣ mazal? Aql-i ttheggiɣ, axaṭer ttaruɣ segmi sɛiɣ 14 n sna. Si 1958. U teẓram kul lweqt tettbeddil tira. Zik ttaruɣ akken ttarun les pères blancs, akken akked Bulif, Mulud Ferɛun, uɣaleɣ ɣriɣ cwiṭ Burqa Lmulud. Donc, uɣaleɣ ad ttaruɣ akken Lmulud, umbeɛd yekcem-d l'informatique, dactylo, l'informatique, lḥaǧa, yeɛni, yesɛan aqerruy deg wannect-a, d akken ur iruḥen ara aṭas isefra. Llan isefra i iruḥen, meɛna mačči aṭas, ma ruḥen-iyi 10, bezzaf. Wiyaḍ akk uriɣ-ten. Ihi, tura ilaq ad ten-aruɣ s tira-agi n tura, s tlatinit. Tlatinit-agi i nessexdam tura. Ihi, aḥric ameqqran naqal rriɣ-t di, yura sur disquette di lawan-nni, wala rriɣ-t-id sur l'ordinateur, et cetera. Mais le système de transcription, ṣṣenf n tira, ibeddel aṭas n tikkal. Ihi, ma yaruɣ s yiwen n ṣṣenf, ad ibeddel ṣṣenf-nni, ad uɣaleɣ ur zmireɣ ara ad ɣreɣ ayen akken uriɣ qbel. Cwi kan mi deg yura ttmektiɣ-d, ad afeɣ kra isekkilen kan, umbeɛd wayeḍ ad t-id-mmektiɣ, ihi aql-i asen-ttɛawadeɣ arkulli aneqqel. Ma neqqleɣ arkulli, imir-nni ad ẓreɣ amek ma d-ssufɣeɣ kullec, neɣ ad d-ssufɣeɣ d iḥricen, neɣ ur ẓriɣ ara. Taswiɛt-agi aql-i deg uheggi n usufeɣ isefra-agi. Ḍemɛeɣ ad ssiwḍeɣ ad ten-id-ssufɣeɣ. Ad rnuɣ aseqsi, isefra-inek akken ẓriɣ, bon, seg zik nessen-iten, nsell-asen, u mazal teqqareḍ-iten-id, mazal, c'est-à-dire, ḥemmlen-t, nḥemmel ad sen-nsel. Est-ce que tella iseggasen-agi ineggura, est-ce que terniḍ tira, turiḍ-d kra yeṭṭnen, est-ce que tbeddleḍ le style, est-ce que tbeddleḍ, yeɛni, le rapport i l'écriture, est-ce que par rapport à la thématique, neẓra asefru aneggaru i d-teɣriḍ, je sais pas, yuqi t-id-teɣriḍ, winna l'histoire seg Ben Bella, mi, yeɛni, amek, Wagi d yiwen seg ineggura. Seg ineggura, meɛna, ma wen-iniɣ tidet, segmi ruḥeɣ ɣer Fransa, ur ttaruɣ ara aṭas. Acuɣer? Alaxaṭer beɛdeɣ ɣef tmurt, beɛdeɣ ɣef uḥulfu n wayen iḍerrun daki. Ɣas ulamma ttabaɛeɣ iǧernanen, selleɣ i lexbarat arkulli ɣef wayen yeɛnan Lezzayer, ɣas akken d ṣṣura-w kan i iruḥen, d tafekka-inu kan i iruḥen, aqerru-w mazal-it daki, ul-iw mazal-it daki, lameɛna llant leḥwayeǧ i ttḥulfuɣ xuṣṣent-iyi. Axaṭer timlilit akka nekk d lɣaci, ad ẓreɣ amek ttxemmimen. Di lemtel, ma ad d-aseɣ akka ɣer Lezzayer, ḥemmleɣ ad ṭṭfeɣ, isem-is, lbus. Ad rekbeɣ d lɣaci akka. Ɣas ḥemmleɣ tikli, lameɛna ad rekbeɣ i wakken ad sleɣ lɣaci. D acu i la heddren, d acu i ten-iceɣben, d acu. Ih, ma waliɣ, ixuṣṣ-iyi lḥaǧa-yagi di Fransa, Ɣas ma rekbeɣ deg umiṭru, ur cliɛeɣ ara seg wayen i ten-iceɣben. Dagi, meɛlum yettḥaz-iyi wayen i ten-iceɣben. Ihi tikwal akka ad aliɣ di lbus di Lezzayer, ad afeɣ yiwen ad yali, lhemm n ddunit akk iban-d di llebsa-s wala deg wudem-is wala. Ad d-imlil ameddakel-is. Kif kif, akken lhemm n ddunit akk iban f wudem-is. Lama ad bdun lehdur. Di lɛawed ad hedren f lḥif-nni deg llan. Ad ɛerḍen ad nadin tawwurt, amek ara sellken iman-nsen. Win as-yini anda teẓẓulleḍ, amek tuɣeḍ luḍu, amek tebɣa tura. Tura kečč acḥal iseggasen aya tettɛiceḍ deg lɣerba. Est-ce que ur k-d-tusi ara takti taruḍ f lɣerba n wayeḍ? Non, ayen uriɣ f lɣerba, uriɣ-t asmi lliɣ da. Donc, si vous permettez, l'assistance à Mohamed, c'est une question justement à lui poser concernant la thématique de la poésie, justement la thématique, axaṭer aṭas, amur ameqqran n wayen nesla, n wayen nessen deg tmedyazt n Ben Muḥemmed, yura-tt ɣef wayen yeɛnan idles aqbayli d'une manière générale. C'est-à-dire, est-ce que le fait de participer au leverni collectif Algérie arabe, en finir avec l'imposture, est-ce que c'est-à-dire, c'est reprendre un peu la même thématique et la transcrire autrement en prose? Attends, j'ai pas bien compris. Donc, vous avez participé dans une œuvre collective que vous avez intitulée Algérie arabe, en finir avec l'imposture. Oui, ouais, l'œuvre collective. Est-ce que, c'est-à-dire, c'est une manière de ramener ayen i k-iceɣben par rapport à l'identité, par rapport à l'occupation, par rapport i yidles-nneɣ, meḥsub, par rapport i tneslemt, qui a tendance à faire de nous des êtres déracinés. Est-ce que c'est une manière de transmettre, de passer de la poésie à la prose? Non, winna uriɣ i wakken ad d-ḥkuɣ abrid i d-uɣeɣ si temẓi, d acu yakk i yellan d llsas, d acu, ansi d-kkan iẓuran n ccɣel-agi akk xedmeɣ di tmedyazt. Axaṭer ur d-tɣelli ara kan akka tmedyazt seg igenni. Meɛlum tesɛa iẓuran, meɛlum tesɛa llsas, ihi d ayen i d-ḥkiɣ. Ḥkiɣ-d si yemma, ad tebduɣ si yemma, mi meẓẓiyeɣ, ma ad kecmeɣ s axxam, tikwal ad tebɣu ad iyi-d-tini kra, lameɛna ur tbeqqu ara ad t-id-tini ɛinani. Ihi, akken ad kecmeɣ s axxam, ad tebdu ccna. Di ccna-nni, ẓriɣ d acu, acuɣer i t-id-tecna, ẓriɣ d acu i tebɣa ad iyi-d-tini. S lemɛun i thedder. Waki d yiwen n ubrid i d-yewwin ɣur tmedyazt. Tis snat, baba lliɣ meẓẓiyeɣ aṭas asmi llan les phonogrammes-nni, ad tɛemmreḍ akka bac ad tesleḍ i les disques di lawan-nni. Les disques 78, tura kan annect-a, d'ailleurs qqaren-asen iḍebsiyen, annect-nni. Yewwi-d iḍebsiyen n Sliman Ɛazem, tuɣac n Sliman Ɛazem s axxam. U di lawan-nni, mačči am ass-a, medden cennun i ccna deg uxxam akka ɛinani. Di lawan-nni d lɛib ad tesleḍ i ccna deg uxxam. D lɛib ad tecnuḍ. D lɛib ameqqran, win icennun yettsemma atan yeffeɣ iberdan. Ihi, netta yewwi-d tuɣac-nni n Sliman Ɛazem. Ayagi, bac ad d-iniɣ belli Sliman Ɛazem i yeskecmen, i d amezwaru i yeskecmen taɣect n teqbaylit s ixxamen. Ɣas ma yella akken llan wigad i d-iskecmen iḍebsiyen, lameɛna ad iqqim di texxamt weḥd-s di teɛrict, bac ad isel s tuffra. Parce que ad isel i Lḥesnawi, en famille, ulamek. Tesleḍ, non, ulac Ayt Mangellat lawan-nni. Ccix Nurdin, terbaɛt-nni, Nnan Crifa, tout ça, yella Yamin, lḥuǧat-agi. Et wid-nni, ur sen-ttḥessisen ara medden deg yexxamen. Et ḥkiɣ-d amek akken baba, mi d aɣ-d-iwwi les disques-nni n Sliman Ɛazem, qbel ad ten-id-isɛeddi, armi d aɣ-d-iḥka tamacahut. Yenna-yak atan, wagi, Sliman Ɛazem-agi, mačči d acennay kan akka menwala, yenna-yak ibedd-d ɣur-s nnbi, yella d ameksa, ibedd-d ɣur-s lmelk. Yenna-yak kečč ad tecnuḍ, nekk ad ssefruɣ, neɣ kečč ad tessefruḍ, nekk ad cnuɣ, acu n wakken, tamacahut-nni. Akka yakk, bac akka ad isɛeddi tuɣac deg uxxam. Bac ad uɣalent ḥalal. Voilà. Donc, d ayagi akk i d-ḥkiɣ, ad tt-id-kkaɣ di lweqt n lgirra. Di lweqt n lgirra, tella yiwet n lḥaǧa nekkini i d-iqqnen ar ass-a di ccfawat-iw. Hudden tudrin i d aɣ-d-iqublen akka. Gar-asen tella yiwet n taddart, tella Tḥeccaḍt, taddart n Sliman Cabbi. Tella yiwet n taddart nniḍen semman-as At Rgad. Cfiɣ am ass-a mi ttbumbardin s ṭruplanat mi tiwraɣin, les mouchards. Ad ttbumbardin, ihi mi qbel ad ten-bumbardin akken, srewlen-d lɣaci. Ihi, gar lɣaci-nni d-irewlen, llan si taddart-agi n At Rgad, ruḥen-d ɣer taddart-nneɣ. Gar-asen tella yiwet n tmeṭṭut, isem-is Wezna, mais neqqar-as Wezna Targant, axaṭer ur nessin ara isem-ines di lawan-nni. Enfin, nekk meẓẓiyeɣ, d aya i sliɣ kan qqaren-as Wezna Targant, lameɛna zgiɣ deg iǧufar-is. Anda tedda ad dduɣ yid-s, acuɣer? Tella tettawi-d tuɣac-nni ɣef lweqt n lgirra. Ɣur-s i sliɣ tikkelt tamezwarut tuɣact-nni, listiɛmar bu lemḥayen, tuǧǧal d igujilen, a ṭṭir lhawa, siweḍ sslam i ccuhada, et cetera, et cetera. Voilà, donc teddu yid-s, mi tesɛa yiwen n ṣṣut ar ass-a mazal-it gar imeẓẓuɣen-iw. Tcennu s leḥnana yelhan. Meɛna mi d-wwḍeɣ ɣer Lezzayer, mi d-nerwel ɣer Lezzayer en 58, di 58, wwḍeɣ-d ɣer Lezzayer, baba yesɛa ṭṭabla di Place Chartres, yeznuzu leḥwayeǧ. Donc, lliɣ leqraya ulac, sterɣen lakul, ɣriɣ di tmurt, sterɣen. Wagi syin, d'ailleurs, dinna di tektabt-nni, le FLN syin i d-ibda tixnanasin. Win ay yesserɣen lakulat, axxam n tmussni, ur yezmir ara ad d-yawi tafaliḥt mbeɛd. Ad yesserbeḥ, ad aɣ-yesserbeḥ mbeɛd. On brûle pas une maison du savoir. Voilà. Bon, alors, wwḍeɣ-d ɣer Lezzayer, ttɣimiɣ ɣur baba di ṭṭabla-nni. Et nesɛa lǧar-nneɣ yeznuzuy les disques. U selleɣ i tuɣac. Tuɣac n teqbaylit, n taɛrabt, u yeḍḥa-d win akken yeznuzuyen les disques-nni, iḥemmel tuɣac akk, netta d ameskri, meɛna iḥemmel tuɣac yakk. Mais ur ssineɣ ara taɛrabt di lawan-nni, tettaɛǧab-iyi kan la musique. Alors, tikwal, ad ṭṭfeɣ lmuziga-nni, tikwal ad ṭṭfeɣ lmuziga-nni i yi-iɛeǧben, ad suqmeɣ imeslayen n teqbaylit. Tuɣac n teqbaylit daɣen. Nekkni di lgirra, lɣaci ad ttmettaten, lɣaci d winna, netta ad d-yaweḍ ad icnu ɣef tayri. Acu tayri-agi, ma ad tecnuḍ, ad s-tiniḍ Ǧerǧer tecbeḥ, et cetera. Nekk ẓriɣ-tt-id tecmet, tecmet s idammen yuzzlen deg-s. Donc, ur zmireɣ ara ad qebleɣ tuɣac-nni. Alors, ttbeddileɣ-asent ula d tid-nni. Akka i bdiɣ ttaruɣ isefra. s zzɛaf-nni n lweqt-nni. Voilà. Tanemmirt-ik, mais mbeɛd kemmleɣ asteqsi-ines, c'est vrai, ɣriɣ la contribution-inek, mais akken i k-d-nniɣ, d win i d abrid bac ad ɣ-teǧǧeḍ kra la mémoire, tout ce que tu as vécu, c'est très riche. Donc il faut continuer, winna, je le vois moins en ouvrage, en livre complet. Oui, c'est ce que m'a demandé l'éditeur, yenna-yi-d kemmel-as, i win akken i d-turiḍ dinna, yenna-k rnu-yas, aql-i la jemmɛeɣ tura ayen ilaqen. Ayen ilaqen. Bon, tura ad nɛeddi ɣur-wen, ẓriɣ tqellqem, tebɣam ad thedrem. Donc, ad nebdu sɣur umeddakel-nneɣ Boumezwad, qui est auteur aussi. Généralement, je parle assez fort, donc j'ai pas besoin de micro. Exactement. Quoique mon ancienne profession, j'en ai assez abusé, j'étais contrôleur aérien. Aujourd'hui, je suis auteur. Et à Dda Ben, puisqu'on va vous appeler Ben, donc Dda Ben. Hein ? Ben tout court. Voilà. Non, non, Dda Ben. Alors, j'ai plusieurs petites questions à vous poser. Oui. Succès. Oui. Alors, vous avez travaillé à la chaîne 2. Oui. Rappelez-nous quelques anecdotes lorsque les pouvoirs successifs vous ont sollicité, soit pour des restrictions, soit pour des orientations politiques, et cetera, et cetera. Premièrement. Deuxièmement, vous êtes parolier de certains chanteurs, Maɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi, Ayt Mengellat, Idir, n'est-ce pas ? Pas Ayt Mengellat. Ah, Idir. Oui. Idir. Donc, et Maɛṭub. Et Nouara. Alors, certains, je vais pas mettre au pluriel, certains, et on le voit, parce qu'ilindi, il a été récupéré par le pouvoir. Est-ce que Mecqad Zriti, un chanteur à qui vous avez donné des chansons, est-ce que Mecqad Zriti m'a le pouvoir, est-ce que serait dans la... Et deux, ça c'est la deuxième question. La troisième, est-ce que vous avez été déjà spolié ? C'est-à-dire, tettwakellxeḍ, tettwakreḍ, tettwaxedɛeḍ, widak, tefkiḍ les paroles-inek, iɣenna-ten yiwen, qui vous reconnaît pas comme auteur de, comme parolier. Voilà. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Tiseqsiyin, Oui, déjà, je crois, aṭas, donc, bon, aneggaru, spolié, ad k-d-iniɣ, la majorité des gens qui écrivent pour d'autres ont été spoliés et j'ai fait partie du lot. Pas de problème. Et bon, pour ce qui concerne la récupération, bon, si quelqu'un est récupéré, c'est le chanteur qui est récupéré, ce ne sont pas mes textes. Voilà. Mes textes restent tels qu'ils sont. Donc, je me rappelle une fois, Mohamed Issiakhem, on discutait, et yenna-k, moi, yenna-k, je peins la misère, je peins la douleur de ce peuple, je peins ceci, cela. Yenna-k, mais ce ne sont pas les gens dont j'exprime l'état qui achètent mes tableaux. C'est la bourgeoisie, c'est les gens du pouvoir. Yenna-k donc, ttawiɣ-asen le cri de ce peuple, ttawiɣ-asen s ixxamen-nsen. Yenna-k c'est très bien. La première question, c'est la récupération de la radio, quand vous étiez à la radio. Les anecdotes. La censure. Oui, la censure. Alors, j'ai travaillé à la radio, xedmeɣ si 69 armi waqila 83. Leɛmer, leɛmer i teṭṭif nnuba aseggas. Zgant llant les censures. Ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, ad xedmeɣ, yiwwas arma nnan-d ad awḍeɣ s studio, kinin, dayen tettwakkes l'émission. Le plus beau, ad ruḥeɣ ad nadiɣ ɣef directeur-nni, ad as-iniɣ acuɣer ad iteffer. Voilà. Ad iteffer, acuɣer, parce que c'est des arguments fallacieux. Je vais vous raconter une ou deux comme ça. Yiwwas akka, ttnadiɣ directeur. ad ruḥeɣ ɣur-s ad iniɣ dans réunion, mi ruḥ ad iniɣ neffeɣ, mi ruḥ ad iniɣ akka. Ssawḍeɣ ara t-id-ṭṭfeɣ. Mlaleɣ deg uzniq. Ah, surprise, mlaleɣ deg uzniq. Nniɣ-as acu akka tura? Acuɣer i tekkseḍ nnubat? Sefhem-iyi. Inna-k c'est-à-dire le programme, nniɣ-as non. Taki le programme, non. Ḥerṣeɣ-t cwiṭ deg wawal, yuɣal yenna-d akk. Inna-k neɣra tibratin i k-id-yettawḍen, inna-k elles sont trop berbéristes. Ah, nniɣ-as amek akka? Nniɣ-as en tant que responsable, tu me juges sur ce que me disent les gens? Nniɣ-as ini-yi-d atan d kečč i d-yennan aya d waya, je ne suis pas d'accord, winna on discute. Nniɣ-as mais ayen ad d-inin medden, nniɣ-as je suis pas responsable de ce que me disent les gens, de ce que m'écrivent les gens. Voilà le genre de truc. Asmi Maɛṭub, le premier i t-id-yesɛeddan di radio, c'était moi. Eh ben, waqila 2 semaines après, kksen-iyi l'émission. Je m'en fous, mais c'était... Alors, c'est pour ça d'ailleurs que je n'ai jamais accepté d'être un permanent à la radio. C'est-à-dire, je travaillais au ministère de l'Éducation, et heureusement que chez nous, il n'y a pas de coordination entre les services. Lxedma n l'éducation, xedmeɣ-tt tranquille. J'étais un fonctionnaire qui fonctionnait. Et di la radio, mi d-yekksen nnuba, ẓriɣ ur yekkisen ara aɣrum-iw. Donc, je défendais mes principes. Je n'avais pas de croûte, je n'avais pas mon gagne-pain à défendre. Voilà, donc ça a été tout le temps comme ça. Et alors, figurez-vous, parce que c'est très complexe. L'article 120, et cetera, le FLN, le directeur de la chaîne, il était du FLN. Mais c'est un ancien de la radio, mmi-s n tfamilt, mmi-s n laṣel, yessen la radio. Mais, étant au FLN, il connaissait les capacités de nuisance du FLN. Zemren ad t-stixren, zemren ad xedmen deg-s lbaṭel, ama d netta, ama d, même deg uxxam-is. Zemren ad t-ssufɣen seg uxxam, zemren i kullec di lawan-nni. Donc, il défendait meskin sa petite personne. Et souvent, il me posait des problèmes, mais quand je lui donnais la solution pour se défendre, il me laissait continuer. Il me redonnait une autre émission. Voilà, ça a été toujours comme ça. Et au point où, asmi i yeffeɣ, iruḥ en retraite, yiwwas nemlal akka, anda akken nezdeɣ, nelḥa nettqeṣṣir akka, awal yettawi-d wayeḍ, yenna-k, bon, yenna-k tura, je suis en retraite, je n'ai plus d'obligation de réserve, zemreɣ ad ak-d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ fell-ak. Nniɣ-as ruḥ. Yenna-k, eh ben, parmi les berbéristes que j'avais à la chaîne, tu étais le seul en lequel j'avais confiance. Nniɣ-as, tiens, amek? Yenna-k, parce que tu étais franc, tu me disais, tu défendais tes idées. Yenna-k, alors que la majorité, mi s-nniɣ acuɣer d-tenniḍ akka, acuɣer txedmeḍ akka, kini, non, c'est pas ce que je voulais dire. Yenna-k, je supportais pas ça. Yenna-k, keččini, tu as des idées. Et c'est vrai, j'ai toujours défendu mes idées parce que j'y croyais, c'est tout. C'est pas du courage, non. C'est pas de l'effronterie, non, du courage, non. C'est pas de ma faute, je suis comme ça. Voilà. Merci. Tanemmirt-ik. Ameddakel-nneɣ, Trikut Tazegzawt. Azul fell-awen, bon, azul akk i d-yerzan ass-a merra. Mass Ben, suref-iyi kan ɣas ulamma di taḍsa kan akka, ẓer amek axemmem-ik yettemsefham akked yisem-ik. Amer ad d-tiniḍ Ben, Ben nessen-it akkit, nekkni nessen kan s teqbaylit At. C'est de l'hébreu. Benjamin. Ur ẓriɣ ara. Ma nerna-d aḥric wis sin n yisem-nni Muḥemmed, fiḥel salam ad nini. Awal-iw ur ẓriɣ ara, mi ara walaɣ akka tamedyazt-inek, neqqar-itt, tesɣaray-tt akka-yi. D aselmad n tmaziɣt, ttafeɣ-d akka zzit d tamerkantit, zzit aṭas n lmeɛani. Mais d acu kan i bɣiɣ, ẓriɣ ansi d-tesquccuḍeḍ akka-yi, wakken-nni ass-a ad tufrar akk akka tmedyazt-ik. Neɣ ass-a tamkarḍit i deg i d-tettɛummuḍ. Ass-agi ad nẓer, ma nẓer tamedyazt n Muḥya, ad k-yini wwiɣ-d ɣef flan, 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 ar taggara. Nẓer, bɣiɣ ad d-nesteqsi akka-yi, ad nẓer ma inek kan, nẓer belli tesɛa teqbaylit, ur ẓriɣ ara kan amek keččini i d-tettawiḍ. Aḥric, aseqsi wis sin, bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ kan akka, tamedyazt yal tin n zik, tin n tura. Ur ẓriɣ ara amek i tzemreḍ ad tessektileḍ tamedyazt n wass-agi, ulamma ɣas aṭas ɣer wacu i tettruḥayeḍ, ɣer temlilin neɣ tifeskin ɣer wacu i tettruḥayeḍ, ad tiniḍ awal-inek. Bɣiɣ kan ad k-iniɣ ma yella ur tesseḍra ara am ccna n taggara-yi. Mi ara tt-id-tawiḍ ɣef tin n zik, lwaḥid tin n tura, neẓra belli ur mɛadalent ara, ma yella kif kif tamedyazt neɣ ixulef. Tanemmirt-nwen. Ma yella xedmeɣ akka tamkarḍit, la traduction, qqareɣ-t-id. Wiki inu, sɣur-i, c'est pas de ma faute. Mais ma yella ssuqleɣ-d kra si tmeslayin nniḍen sɣur wayeḍ, qqareɣ-d bab-is. Ulac deg-s lɛib. Ça veut dire yeɛǧeb-iyi wayen d-yenna, ad as-d-ɛawdeɣ s tmeslayt, d'ailleurs xedmeɣ même yiwet n nnuba, ala i wayaki. Yyaw ibɣan ad yeddu ɣur tmurt imedyazen, abrid-nneɣ d isefra, tikli-nneɣ gar yinzizen. C'est la dernière émission i xedmeɣ di ṛṛadyu. Et dinna, ttawiɣ-d isefra, alors, ttawiɣ-d si tmura yakk, anda ma llan, ttarraɣ-ten-id ɣer teqbaylit, umbeɛd ad ten-xiḍeɣ irkelli, wakken ad d-bnuɣ taqsiṭ. Wayaki sɛant ssebba, enfin, sɛiɣ aṭas n yiswiyen. Di tazwara, mi xedmeɣ ccɣel-agi, i wakken ad d-iniɣ s yisem, par exemple, Pablo Neruda, neɣ Mayakovsky, neɣ Tchicaya Uṭamsi, neɣ flan u flan, ad d-iniɣ ayen i d-iqerḥen di tmurt-a. Meɛna ma tenna-d la censure, acuɣer d-tenniḍ akka, mačči nekk i d-yennan, d wayen. Mais ḥekkuɣ-d ɣef liḥala-nneɣ. Wagi d aɣbel amezwaru. Lḥaǧa tis snat, walaɣ belli ɣur-neɣ ɣur Leqbayel, Si Mḥend U Mḥend yeǧǧa-d later-is, parce que tamedyazt-is tejhed aṭas, ṣṣeḥḥa, tuɣal teǧǧa-d later armi ula di lweqt-is, win i yebɣan ad as-slen medden, ad slen i usefru-ines, ad jemɛen, ur s-iqqar ara d nekk i t-yuran, Si Mḥend U Mḥend. Mais ad t-ibnu f ṣṣenf-nni n Si Mḥend U Mḥend, les neuvains. Si Mḥend U Mḥend yella ixeddem les neuvains, eh ben, win ay yebɣun ad yesɛeddi awal-is, ad s-yini atan n Si Mḥend U Mḥend. Ihi, nniɣ, ilaq ad, quand même, ad sen-iniɣ i Leqbayel belli tamedyazt mačči d asemṣaleɛ kan n lehdur, lameɛna d rennu n tezmert i umeslay. Ameslay ad yili yesɛa yiwet n lmeɛna, ma ad tegreḍ deg usefru, ilaq tesɛu lmeɛna nniḍen. Ilaq ad as-nernu tazmert. Tagi d lḥaǧa nniḍen. Leḥwayeǧ nniḍen daɣen, d akken bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen i Leqbayel belli tameslayt-agi-nneɣ n teqbaylit mačči d tameslayt n tkuzint kan, n yiri lkanun. Tezmer ad d-tehder ula ɣef temsal yeɛnan imdanen akk di ddunit. Voilà, ayagi irkelli, dagi ttarraɣ, donc, isefra iberraniyen ɣur tmeslayt-nneɣ, u qqareɣ-d imawlan-nsen. Voilà. Wagi, d ayen, wejbeɣ-d neɣ mačči d ayagi tebɣiḍ? Non, non, steqsi amezwaru. Ça va, qenneɛ. Balak yebɣa ad d-yini ma llan des sources d'influence deg les lectures-inek. Oui, évidemment. Qqareɣ, c'est pas de ma faute, ḥemmleɣ ad ɣreɣ. Imi d-iyi-ḥeṛmen si lakul. C'est cours moyen deuxième année, ttaxreɣ si lakul. Je ne suis pas universitaire, je suis pas, voilà. Mais ayen ufiɣ d taktabt, ayen ufiɣ d aǧernan, ayen ufiɣ d lkaɣeḍ, ad t-ɣreɣ. Cfiɣ ula d tikwal ad afeɣ lkaɣeḍ deg ubrid, mi d-ffɣeɣ akken di lakul, ad afeɣ lkaɣeḍ deg ubrid, ad t-id-refdeɣ, ad t-ɣreɣ, ad waliɣ d acu yellan deg-s. Wayagi, meḥsub d ayen i yi-ɛawnen aṭas i wakken ad d-awiɣ timussniwin sya u sya, ad jemɛeɣ d acu i jerrben imdanen nniḍen, d acu i jerrben igduden nniḍen, akka idles akka i ibennu. S leqraya, tmussni d uḥesses. Et puis, mačči d leqraya kan, ilaq ad teɣreḍ u yerna ad tesneqdeḍ. Mačči ayen i k-d-nnan kan ad tjemɛeḍ, ad s-tiniḍ, ah, d tagi n tidet. Non, ilaq ad tesneqdeḍ, ad temqaraneḍ d wayen i d-nnan wiyaḍ, dinna ad tessifeḍ. Ad teddmeḍ ayen i twalaḍ yenfeɛ, ayen i twalaḍ deg-s tidet, ayen nniḍen eǧǧ-it. Hada. Bon, ma d ayen yeɛnan isefra n zik d isefra n tura, tura mkul ma ad yettunefk teswiɛt i mkul ad hedreɣ akka d icennayen-agi ilmeẓyen ijdiden, lḥaǧa tamezwarut i sen-qqareɣ, qqareɣ-asen, ilaq ad teslem i tmedyazt taqdimt, ad teɣrem tamedyazt taqdimt. Slet i Sliman Ɛazem, slet i Ccix Nurdin, slet i Ḥsen Mezzani, slet i Farid Ɛli, slet akk i yiqdimen-nni. Ɛla xaṭer, nitni llan ssnen taqbaylit-nni taqurant, taqbaylit-nni yesɛan azal. Mačči d taqbaylit akken tura n Bumeqlabu. Ih, bac akken ad txedmeḍ tamedyazt, ilaq ad txedmeḍ s imeslayen zeddigen. Wid-nni, Sliman Ɛazem d terbaɛt-is, llan bennun isefra f lsas. Ma yella tura, ad inadi acu n wawal ay iɛeǧben i lɣaci. Non, mačči d ayen ay iɛeǧben i lɣaci ad d-iniɣ. Ad d-iniɣ ayen umi ḥulfaɣ, ayen i yellan deg wul. Wagi d asexdem i nezmer ad nessexdem isefra iqdimen. Qqareɣ isefra iqdimen, abrid ɛeddan, ɣef abrid ɛeddan, aṭas azal n 3 snin aya. Isawel-iyi-d Belqasem Ḥeǧǧaǧ i wakken ad s-xedmeɣ imeslayen i Faḍma n Sumer. I usaru-nni d-yeffɣen Faḍma n Sumer. Lḥaǧa tamezwarut i wuɣur ruḥeɣ d isefra